Ingkora pli chingru petmen asong pen ru semson sing ing tiami biri acai tailong ing tangrak kacesong pon. Ingdeng Paroi Syria Kretroxi Sarkari Gaubura Amahang Kithek Arani Difo Methang Asai Hemalong Ketalon Pon. Kardom Pini Pramda Mabirtalong Peneli Sami Promela Timungpi Non Birtang Tomen Arjuponita Matijong Achiklo Ni Pai Kretroxi Arni Bethani Baptist Mondali Atumahin Pen Jisu Arnam Amahang Kithek Arni Nangni Daprang Popu Kepachitak Jiaphan Christmas Carol Kedam Pangching Pon. Christmas ke ni phai ingkora pho matijong achiklosi ketalon lapen Jisu Christ arnam henlo ahok arnam po ke kroya tomsi Christmas ke ketalon dundun labangso arnisi Jisu Christ arnam asopo inut beta ha sining ser ang hoy je otikangsi pirthe nang hachelo lapen munit nang mandunsi ili munit atomalong nang dudunno lasonsi matijong achiklo ni phai Kretroxi arni langchething Bethany Baptist Mondoli ahinpen Jisu amahang thekda prangpopu kipachitak jiaphan Christmas Carol kedam pangching ponno labangso Carol along Bethany Baptist Mondoli a pastor pen japonsi sarpi sarfu aklim ang pharatum pen hemkonglong chethaponsi langchithing rongdo arong patora rong tin bosti plimplam langso lapen arlong pharla la rongpho andamsi Christmas Carol mesen pen lapen alon bolon pen pachun ponno Hanjang Langso pen, Jameson Tenon pen, Trisonek The, Garbideli News. Pini matijong krenar kep arni ada porphai kep Carlitang Ru Samson Singh inti amir biri achatai difolong ingkora pli chingru pet pen asong pen ingtangra kachisong. Labangso kachisong along ingkora pli chingru pet pen amai phu ratan terang litsong rong phar cleared up terang lapen karbi rong asaramai atumsi jalin pon labangso kachisong nake kidamtang arni pen hongko annoni tribal aphandet akaprek water list akimi selam nang jipu Guwahati High Court pen order pidada pitsita non puanta karbi ango termas council pen selam le rega joinesi labangso dharna lapen armu kachijang patupon nang koklo September 2016 pen song ko represent electoral rule apu thakche song pon long lasting demand dam lutang tapi nian men ta kar deng long autonomous council la pen ke state government tu la so thak dapat tangsira je pan non ta step deng pasi la so thak itu condemn lo la pen ke jong si la so thak pachun serak re ploten 500 se angtong ke the la pen ke 500 se a movement kacesong mede ni tum itu pondi lasi kadugo beta nang itu labangso kacesong laki karbianong arlo arat do anatum wang pensi cesong pono ada vapor molong horbong anam sitami Pitu Armu Chijang Patopon Kewangjinang Jongsi Traditional Village Council 6 Stadial Aron Pen Selam Pon Pe Pulote Ansose Ingtang Rak Pen Jesong Patopon Lang Pusi Ningje Pon Ingkoira Pli Jingu Pet Pen Asong Amai Pu Ningje Pon Difu Pen Rajib Rongpi Garbideli News Matijong Kretroxi arni ada porphai kepalon pen Sarkari Gaubura head office difualong Sarkari Gaubura tum Ingdeng Paroi Syria Kretroxi arta kichok amahang ke thek arani mesen pen katalon pon Bini an ningkan Paroi Syria Kretroxi arni anlo sitami abainong abang non puanta Paro Troxi vetlang pusi ningdu pen pherang kiangno mai phulam thijai lapon vet sitami Paro Troxi vet sitami ASDC ke de onahut Dr Jayanta Rongpi penahut si Sika Paroi Sikipi apitu Congress pen pabat pontu Paro phola pen Congress ahut sumronghang penako Paro hini pabat pon kadu kabe pen Paro Troxian lelo lapen office along hormu hortaran sitami Congress pen si kipi pajir puta ningji lapena phitu kedamtang suri hini ra kreplianing kan karbianglong arlo circle flita difusi anniversary talon pon suri hini ra kreplianing kan hala sahut aki hai CM tulira maphansi alui sarpo aman pen kehang sitame hajar sige pina tum longpo pusi alangli ji chakang lo daso ji chakang det pen alangli tum aphan an ka memory dam ki pi pen sitame alang tum nil pachun pi pe de lo
amasi sorgari gamra tum kecil dam kecil bangje panta bharia homosa lo dak nili tum headquarter lo ke longvet laso abad university ke pati ya pan akisung thedung hangyang lo amasi upai ka bipena jok ma along tin asaku long ta pini sa therong ki nikan baru sira nikan petroksi sorgari gamra department ke long army ku katalon ini sa therong ki apan ini tum karchu sarita sakul talasun si archu hala swahut tuliram kachicak tekang lagi bainong sika suri isi pinapen nang pipopu non puanta pipe pusi mai phuti swasang ho ningdu pen ningjethu memorandum pusitami kipipa jedam onglu non BJP government ahut sita thangnata BJP dolo pupen ke sarkari gawborat maphan akerap awipin nang pusi ningjethu lasi kewang jilang abangke sakorason nang bibom jilang pulote sarkari gawbora doan circle pleaching room pen Jesong Padopon, Nangkok Pupusi Ningje. News Desk Report, Karbi Daily News. Karbi Anglong Labor Union Pen, Perangki Amai Kang Nipon. Karbi Anglong Dharmas Council Pen, RDGP Dunangji Pusi, Karbi Anglong Labor Union Pen, Perangki Amai Kang Nipon. Matijong Nipai Crate Truck Arni, Karbi Anglong Labor Union Publicity IC, Manav Kramsa Pen, Non Kevangji, Matijong Nipai Ingkora Narkep Arani, Langhan LP Skulalong, Karbi Anglong Labor Union Amai Paduponji. Labangso Amailong, Karbi Anglong Labor Union Akimang Pachun Ponangji Lapen, Labangso Amailong Kadu Kawi, Karbi Anglong Arada Pananta, Kevang Edji Apansi, Juning Lipon. Jeng Kapen, Jesong Timong, Karbi Daily News. Pinya Birta Bangkela Pon Sikang Ton Poriglo, Domi Thakme, Gurwang Thu.